Yr ornest sydd mewn blaenau ni rwan ydy'r rhagbrawf trin gwlân agored pob gwlad. 5 dafad i'w chneifio gan y cneifwyr, 2 gneifiwr felly dan gyfrifoldeb bob un o'r lapwyr gwlân. Ffion Jones ar un, Menna Breeze wedyn yn y canol a Manon Johnston. Cymru bob un o'r merched yma rwan yn herio ei gilydd. Ar hyn o bryd mae pethau yn mynd yn eitha gwastad. Mae'r cnyddiau yn dod oddi ar y defed yn daclus dros ben a phawb wedi bod yn lwcus iawn gyda'i tafliadau. Dyma ni fan hyn Manon Johnston sydd wedi bod yn magu profiad dros y blynyddoedd diweddar yma yn Seland Newydd yn yr Ynys y De. Bob un o'r merched yma, dweud y gwir, wedi bod yn teithio er mwyn magu profiad. Menna Breeze yn adnabyddus wedyn yn y canol, ond ar hyn o bryd da ni'n edrych ar Ffion Jones yn lapio, a gorau fod dyna ydy'r cnu yma, achos mae rhaid cael o i mewn i ofod bach, wrth gwrs, yn y backcloth. Manon Johnson wedyn yn lapio yn gyflymach yn y marn i ar hyn o bryd na Menna Breeze. Tafliad wedyn arbennig gan Menna Breeze o fanna yn y canol, a mae hi yn gyn bencampwraig yr adran, ia, adran y dechreuwyr yma y llynedd, ac felly drychwch pa mor gyflym mae pethau'n cynyddu o ran adeiladu gyrfa i chi eich hun yn yr swydd y trin gwlân yma. O, tafliad ardderchog ar y bwrdd fanna gan Ffion Jones, ac un arall wedyn rhyw chydig bach dros un ochr yn fan hyn gan Manon Johnson, ond Ffion Jones rwan yn lapio pedwerydd cnif yn credu. Mae'r cneifwyr yn dirwyn i ben yn ara deg ar hyn o bryd, 5 dafad fel o'n i'n sôn. Cwlwm holl bwysig wedyn, unwaith mae'r gwlana wedi hel at ei gilydd, ychydig bach o amhurdeb y fanna, holl bwysig bod hwnna'n cael ei dynnu allan, neu mi fydd o'n dibrisio'r gwlân, da ni'n isio hynny gyda gwlân mor rhad ag y mae ar hyn o bryd. Ychwanegu gwerth ydy'r bwriad trwy drin o fan hyn. Menna Breeze wedyn yn y canol y fan hyn. Does a ddim am eiliad i oedi yma. Gwylio'r ddwy rwan yn ochr yn ochr a'i gilydd yn tynnu am hirdeb y fanna. Mae Manon Johnson rhoid o'n ei cheg mynd ni tra bod hi yn gwneud yn siŵr bod gweddill y cnu yn cael ei glymu. Mi eith hwnna o'r ceg i'r bwced yn y man, dwi'n siŵr, er mwyn i allu anadlu i orffen y tacluso dan y bwrdd. Ond ar hyn o bryd, mae'n edrych yn dda iawn ar Menna Breeze, tra bod ni'n gwylio Ffion Jones yn clymu i chnu ola, a hefyd Manon Johnson eisoes wedi cwblhau y dasg. Felly, pwy fydd ar llaw i fyny gyntaf tybed ar ôl tacluso dan y byrddau? Mae'n mynd i fod yn dyn tro yma, 3 merch o Gymru, cofiwch, sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd. 3 merch ifanc iawn, ond sydd yn brofiadol dros ben, yn gofalu am gymaint a 4, 5 cneifiwr ar y tro, a sicrhau bod y gwlân mae gyd yn mynd yn daclus i mewn i'r baclothau. Mae'r her yn anferth chwarae teg iddyn nhw, ac maen nhw i fyny i'r dasg, mae hynny yn amlwg. Menna Breeze rwan wedi casglu yr holl fanion at ei gilydd y gwlân mân ac yn dod tuag at y bwcedi rwan. Yr un peth yn wir am Manon Johnson, ychydig ar ei holi fodd bynnag ydy Ffion Jones ar hyn o bryd. Menna Breeze a Manon Johnson. Pwy fydd i godi llaw gyntaf tybed? Canolbwyntio ni ar Menna Breeze, ond yn y cefndir yma na tra wnaethon ni hynny, Manon Johnson yn codi llaw chydig bach o flaen Menna Breeze. Felly Manon Johnson, llongyfarchiadau iddi hi am gwblhau'r dasg yn gyntaf.